Chinguruku Patrick Osero, Omochumbo Borabu, Nyamira County. Aiga ture polling station Kurukunga Nyaronde, ime Nyansiongo ward is to wete by election. So far, lochinga amani nero, and waki chikura, and lochi stream chiwabate gaiga isato, yabaga wake kura. Again to Gyoka Kiabeire, ne Buraburu, abantu bande bate korente. Wono mambia Mochumbo ndekuru Kisii County nacha mpaka Tinderet, ucha nechi nsara echitobwate ga, ucha nechi gun ese yamo chikotokea abantu baumiranye bane batano nyagitari bari wono tukumitinga ine chikura igokora simiso omonto aende gento ndagete gotebya abantu bamintu banyansiongo campaign gotwakorete campaign ere into live bagakore campaign yabo ento gakore yaito naenda asite yetu abakani tingamba agenda Jumamosi go barenge kanise Kurukunga Tinderet SDA Church abu ese polling station yere ese school next bagakora bakarangiria abantu kando tima itegendo babaete bakaba Jumamosi yerio bona baba banaende babarwani mbari baete chibese naende igo abantu bomenyenga intuga igezi kimgo senyansionge ward ye nyansionge ward abantu taringa naye banje chibese cyabo banjiti tari yaye banjiti igo rero muna na Tinderet na tigira bamura barendete chibalot barendete kuruegeita sababu ekero umuntu akorenta chinkururu akorenta chinsara ucha kurwania bagina nabagaka onye ndiri kwacha nonye ngora no taite koebe umuntu egento togocha ngora igo moegento lakini gocha korenta chinsara na abantu igotaringa taringa no kwebereria abantu batagite ige enia ne babwatenga igo babwate chi ballot box chi pick up ime chigari chiri babwate warente vurugu waso chi ballot box ime bamana kogena lakini mtu amane chikabisa bamura no bare mpaka bono twabate bakororo saa moja chabutuko nari bako nechitebe chi na andi bachirente mpaka menyenye tallying center na andi ntutu mana kogenda ore tallying center